saguli nyɛ shɛli Jɛriba nyɛ shɛli kulli saguli nyɛ shɛli kulli wawa nyɛ shɛli kulli. Munaya, naam ma. To dama din nyɛ shɛli kam. Good. A teei ma m ma. Ti doli bi shikuru maa ti boli ti o ka naan yi chaŋ. Ai, sɔŋ ni o direk o ŋɔ. Ok, taali kani. Ni doli ti daliya n-dii zaŋ chaŋ nti ti o ka naan chaŋ. But Mr. Abdulrahman yi kana ni n guhi o je ka chaŋ ya ni o paai ma. Ami. Wawa nyɛ shɛli kulli, sagu nyɛ shɛli kulli, jɛrigu nyɛ shɛli kulli. Jɛmbu ku nyɛ ba, nyɛmo di. Kuna lɔri tiŋa maa di yaa tiri kiraŋ paa. Kuna yaɣu ti ŋmɛla ti mɔɣu ŋɔ maa ni di bi joomira kamani ti ni di ku ʒiya ŋɔ maa ka n ŋɔ maa zaa ka di sarawundi niriba n nabi ka wee shɛli ka nyɛ ka di diri di maŋa di foya pam. Ka ʒiri ka a ŋma nabi man bɔyiya pam ʒiya maa. Lala ka n niŋ Kai. very slow o Naawuni di ku tu ni ŋ-ŋɔ tam ka bɔs ni ku chɛ ka ti occupy salo maa so ka mɔɣu ŋɔ occupy ka yari maa beni ka ti yɔri vuri ka mɔɣu maa nyaɣisira amaa di bi nyaɣisira di foya pam. To bɔs paɣa na. Boss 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 Queen Elizabeth. Wicked lady. Wicked lady. Ah, Dọ̀wálé, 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 Dọ̀wálé. Abi no. Chama kan daayira sometimes so kana ku be alive. Oh, wicked lady. I see ma what's up. Don. Dọ̀wálé, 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 Dọ̀wálé. What's up? Sometimes you chama kan daayira kana be alive. Mama ma, eh? Gawusu ma. Ai, wula, wula kare anan duniya na wula wasu. Di tumdi kaman ku chaɣ ti zaaha yirigi n-va yɛri kpɛna mɔɣu ŋɔ ni, ka mɔɣu maa jooi miri di foya pam. N-nabi di niŋ kɔli chɛ maa mi chɛkira. Maa na n-chɛki ma binyɛra biɛhibu ka n chaŋ maa don waali a ka serious ni business maa o Naawuni so ka n yɛra maa. Boss ma bi yaa kɔɔliri ma bi bɔhiri bini maa yɛla. Kɔɔli bɔhi binyɛra yaa dali maa ni zaa la a waan a waan ayi maa ka a tira di mi bi chani luɣ shɛli polo. You see. Boss to boss din taɣi. N tooi niŋla nimmohi ti tuma maa ni. Ai boss chɛ ka a suhu. A nyɛ waari o ka yɛn ni din taɣi. Nyam nyam ka a wumdi a bɛn puuli li. Boss. Zuŋɔ daba yɛtɔɣ shɛli n duri ma ka sheera ni mi ni yaa chani mi shɛm maa. Yi pa pam bi tooni ka ti shɛli di ku tooi chaŋ. Ti pahiri ya shɛŋa yaa, doo shɛli ka bɛ zaŋ doli ti tiŋgbani ŋɔ puuni, m puhi Duuma Naawuni la fiila ka n diri ma, naɣila a monitor mi ka observe a ni baŋ ni diri fiila shɛli maa. A baŋ ya bɔ? Yeah, boss. Shine your eye well well, make I talk you something. Okay, boss. A nyɛ taba ŋɔ maa yaa, jealous. Oh, boss. N ti a la contract shɛli, Ka a gari ŋɔ ŋme stadium. Boss. I'm Oh, boss, telling light you. and pay, man. Light up, come on, Okay. Yeah, yeah, pa mami. Boss. So piɛlli kana, so piɛlli kana, so piɛlli kana, so piɛlli kana. Boss, amma so piɛlli kana. Allah, boss. Abin ya, Dindura. abin ya, abin ya, abin ya. Boss. Wa, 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 wa. Allah, boss. Eh, No. kuna sen tura ka wala abin pulili. Ai, boss. Eh, kima. Eh, ti do bi de ka ya. Boss, nabi ti niŋ binyɛra pam ye. Ah. Oro. Boss. Boss. Boss man. Allah. Boss. Woman, mom. Boss yini nyɛli. Woman, mom. Ah, ah. Bo ayi In to the contract. Yes, well. In ta the contract shɛli ka a gari ŋun mi stadium life ka n yɛri ma ni ŋmɛ jiri naa ŋun bɔhi ma life. Boss an ku yɛli ma dini n nyɛli. Ai ti mi a niŋdi binshaɣu ye. Let me keep quiet. Biɛra. Allah tutu. Tutu fa. Tutu fa. Tutu fa. Nice one. Neat. Bɔɔ. Neat. Bɔɔ. Allah ka gbalsira. Allah. Bi paɣa ka yɛla business maa. Ayaya. Yɔŋɔnim maa bɛ zatila zari shɛli. Lala zaa maa n poon duma na ti ni tooi deli Naawuni bɔhimma ti bɛ understand. Correct. N believe a pam. N believe a kpi. So yaa bɛ bɔri ni kaman yaa bɛ lihi ti la ninvuɣ yoya. Bɛ bɔri ni bɛ yɛli ni kaman yaa biɛhigu puuni tinim pa daadama ti nyɛ ninvuɣ fina ninvuɣ yoya. No. So yaa bɛ bihi maa bɛ zuɣu ka bɛ niŋdi ti shɛm maa. So bɛ bɔri ni bɔri ni a niŋ shɛm yaa sibisi ni a kpe shikuruti maa puuni GSS, Primary, Kindergarten, KG, SS, shikuru shikuru ku kpɛma ni diri fiila shɛli maa n bɔri ni yi zaŋ tim ma n kpe shikuruti maa puuni. Silimiinsi yɛliya ni if you cannot beat them. Allah, you confuse them. Ah! Destroy mana ti ko n saɣila binshɛɣu Ni bɔri ni wumdi shɛm bala boss. Ka sani kom ai. Ni bɔri ni wumdi binshɛɣu n bala. Chama! A nyɛ waste maa bo, a ni kpe campus maa o, ka chɛ ka o kaɣi Allah! Allah! Watete! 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 Allah! Basu! Boss! One! Allah! Boss! Boss! See? Boss! Boss! Lema o. Boss! Boss! Tiŋ zaa yɔŋɔ bi deeri la tax. Allah! Zuŋɔ a ni deeri tax maa, ka yi ni ti ma ŋɔ di kɔhi. No! Bɔ ka a yɛli ni ti di? Baɣachi Oh ni. no! Ban kɔhiri li maa, ban maandi li maa, ya ka a yɛli ni ti di? Boss ka shɛli zamba. Nyam shee ka ta ka. Zamba. Kpɛm tila taba ai ai bee zamba. N kpɔn duba na yɔŋɔ ti yɛn lirila taba. N karina ku ne asibachi mahali. Kpɛm lirila taba. Biɛri malima Shee pam. ka so ni so kun niri ti yɛn ŋmaarimi ka nyura ka bilenira ka shɛri. Ka doori mana chaɣali tam taba ka shi. Ka golisi! Ka golisi! Ka golisi! Ka diri di Di viɛlli lala. Phone na boss. Kaman ni ni wa din pe dima din ku sabi ma eh kaman ka biɛri n yɛn kuma ka di ta ma advice ra n paɣa taba hoo. Me am I? Boss. Eh boss. N phone na o nyama. Eh? Ma ku jama ni. Ah ah. Ya shela ŋubila tima ŋɔ. Eh. Boss. Kamina n ta yɛn ti tar. Eh? Ya wumsi shɛli. Ah ah Jigida, jigida, jigida. Wa wa wa. A nyɛ bia ŋɔ maa n phone duma naɣ zuɣu naa ni di bi nama eh. Boss. Problem. Ka pa kankamba tali zuɣu. Bihi maa yi nyuri bihi maa yi nyuri bini ŋɔ. Di yoorila bɛ brain. Ka bɛ karindi gbaara. Sharp. Ah. Nyama. Shee dee break. Dee bi kani. No. So boss, anya an ku yɛli break ko n pam. Ah why? Eh. Dee bi shakam. Boss. Wallahi you go spot them. Go spot them. No ni bi nyuri kom n kpaali bi bahi. Boss. Biri shɛli. Boss. Achama. Ye welcome ni ma ni kpe ye. Man believer. Ai. Wale. Don wale. Yeah. Wale. Boss. Wale. Boss. Wale. Boss. Wale. Wale. Oh, Charlie, sometimes it's all my make rough proud of pamu. Allah. Jama. Nan ka can tije eh bin mana. Amin sama dinamma. Ni te shema da bukan. Aba abo. So ka can jiga sanin ti ayeliya. To di niŋla ŋuna di dɔniya pasi. N yɛri dɔniya pasi. M bo n-fa, m bo n-fa. A Dagbaŋ kpam ni yɛri maa ni dakoli nini m-biri o tuya. Ka chɛ di pa ni a maŋmaŋ beni ka a yɛn timdi o, a yɛn timdi n zuɣu di ku bahi neei nini. Di ku tu ni a maŋmaŋ beni, di tu ni a maŋmaŋ beni. To di yi nyɛ shɛlikam ni bɔla, ni bɔla. Salamu alaikum. Na gafara gafara. Fofi, Hafizu ka n ni bɔra. N yili ŋɔ Hafizu? Ee, Hafizu, Hafizu. Ŋuna ŋɔ. O kani. O kani. Ya zɔri. Labina. Pii. Yili ni ka a yina. O n ba abu yim ka n yina. Abu ŋuni? Abu Turizɔn. Abu Turizɔn. Abole bala? M ba bala, m ba. Abu Turizɔn dapali n-nyɛ a? Naam, o bia n-nyɛ ma, m ba bala. Chama. N kuna ti zaŋ kundumbil gbali tam n chim chim li zaa ka di ti kuui kpaŋgbalibil ka jɛnkuno gbali la. Ka o zaŋ chaŋ ti ti kunduŋ ni o dɛm jɛnkumbil gbali. Ka o di ŋub ka di niŋ o nyaɣisim ka o da ka yɛn seei nyo taɣima maa la m-bihi maa nyaɣisila lala. Nabi. Big mama. Naka, naka, naka. Bada. Nek. Bo. Nek. Yake. Ka yɛn pa sam binshɛɣu ka a taai ti so a gaya maa. A doo di kana ti a ti ti lahi wuhi a gbaaya. A doo maa a ni bi diri binshɛɣu miri ka a muli kpɛri na kpɛŋ ŋɔ. N kana ti naan nini shɛm ka naan ayira naan be nini o ka mayili bia nyini yiŋa bɛ mi wumsiriya maa ti ni saɣisiri bihi pam po ti ni zaŋm doli so chibigi maa. A ni ti drugs a nyɛ ka a mind yoogi a baŋya bo ka a nyɛ dunia maa ka doli li. Life. Boss. Naka? Ah, ah, no lɔɣu wei maa, yeah, yeah. Boss. So dini n-chɛ ka a ŋmani bɔŋgili ni baa Okay. maa. Simpson a ni waa ka advice o a baŋ bo o join yɛ maŋli maa ye fan bɔ n nya a take drugs a zuɣu ni yoogi ka a niŋ binshaɣu fast bee a bi gbaai o ni yɛli de ka a mini is n paya a bi gbaai sure There is Boss. a dog. Bia naɣ chɛmi ka n yoog o vo yinga ka o zaŋ li ku. A ti zaŋ baa zaŋ suɣuri a yɛli Okay. A dim o fiila. A baŋ a bo. Ya chɛ a nyɛ tab zuɣusaa one. Na teacher n well. Big mama. Naka, naka, naka. Naka one, naka one, naka one. Boss. Boss. Yo, naka. N believe small boy maa pa. Boss. No, maa mi yaa small boy ŋɔ maa. Di niŋ ka o yi paasi bini maa na din vendi o pam. Na photocopy nyɛ o. Phone naawuni. Boss. Yɛ yoli n yɛn nyɛ o. Boss. Nabi, a nyɛ taba ŋɔ maa tab viɛlli n bala. Phone naawuni tabili maa tabili n bala. Tab viɛlli n bala. Amele. Phone na amele ʒiya din niŋ nice pam. Phone. Tuni ku la chiyama o duniya ŋuna tiri naadi on time. Ko next word. Boss. Boss. Shukuru man zuɣu ŋɔ. Ni ti dinni. Shɛba dinni. Azo, ti shɛŋa yi ku niŋdi maa, di lahi fa nyɛla desert. A doliri pam. Yɛliga a ni di tiŋ tiŋa maa time nɔɔ a di kpahindi kaman biɛhigu. Ti ni be class mi ka o pun be. Ka a paasi gariti ba. A bi bɔhiri din taali, to tiŋa maa daa kpaŋ ni kpɛm bala. Ni yɛra yɛtɔɣa shɛli ʒiri ni birigu Naawuni nɔŋ ma. Good! Zani ma. A yaa kpuɣi tim ma ka kpe class. A zuɣu puri maa ko n-yuui la ŋɔ. Teacher maa ti ko n-yɛli ti ni a di yɛn kpɛmi. O ti ko n-yɛli ti ni a di yɛn kpɛmi. To ti ka yɛra din niŋ ka a ka girigiri zuɣu kaman bihi maa maa di bi kpɛri bi yɛla. N yɛri bihi maa n yɛra shodis maa a gba laa. To di niŋ ka a di kpɛri bi yɛla. Ka di be ti tuma ŋɔ ni yɛra ti kpɛma maa, a naan tooi ti kpuɣi ti mi ka ku goli pii kaman sister hours. Sister wula? Yɛtɔɣa, yɛtɔɣa, yɛtɔɣa ka ya, ni ŋma ʒiri Naawuni kum maa. Di bi yɛra yɛtɔɣa ni ka a bi. Ka a di ba mi a zilisiri ma mi. Eh, to chɛ ka n yɛra binshɛɣu. N kpɛrila, a mi ni n kpɛrila goli ni. O gba ba nyisa ku kpe goli ni aba. Dama ni laa ŋɔ naa zuɣu chɛya. A chɛ maa zuɣu kpiya pam, ya ni n kpɛrila goli ni, a mi lan jɛya ti kpe goli ni. Baa a kpe goli ni a malila peace of mind. To yɛtɔɣa taɣimalisi bɛ, Dagbaŋ laa daa niŋ yɛtɔɣa taɣimalisi. Ɛhɛn, to a kpuɣi ti maa malila peace of mind. M po jiŋli zuɣu, di niŋmi pilimpilim ka biɛɣu kam man kpɛrila goli ni. A gba yaa. Di zuɣu try n yaa. Shɛba shɛba. Hafiz! A ni o yɛla yɛtɔɣa shɛli kam maa zaa, ʒiri ka o ŋmara maa. Tima balibu na ʒini mali nira anfaani shɛli m-pahila din yɛn bahimi yoli. Di zuɣu yuma o yɛla ni ʒiri ka o ŋmara maa. Ai, pa shɛli. O madam, eh, Dagbaŋ pam mi yɛn ni boligu ŋmari ya. Lala n-nyɛ li. Eh, din chaŋ n-ku doli la tuɣutuɣu maa. Eh, a ni doli la shɛm maa, di niŋ ma nyaɣisim pam. To. Eh, Alahaji, m mi ka a nyɛla asanzali nira. Naam. Chika. Eh, to, din mi chɛ ka m bola maa bi yila shɛli nyɛla a dapala maa zuɣu ka m bola na maa. Hafiz bee? Hafiz. To. O kpaŋdi o maŋ pam. To amaa dabisa ŋɔ ni n nyarila o mini o taba maa shikuru bihi maa shɛba. Lala bia maa mi n nini bi tuɣi hali zaɣ bilibilifu. Bia maa n zilisiri o mi zaŋ chaŋ hankali biɛri polo. O nyɛla ŋun diri bindira ka n nyari o mini Hafiz ka n yɛli ya m bola na nti yɛla ka a zaŋ a zaɣa niŋ o ni viɛnyɛliŋga ku chɛ ka a nini pa o zuɣu. Amaa n yɛra maa n gba bi chɛ o n nini pa o zuɣu pam. To amaa bia ŋun yɛtɔɣa yi gbibili n kɔŋko ka bi yɛla ka di ti niŋ yɛtɔɣ shɛli a ku galim ma. Bihi maa ni zuɣu ka ti beni ŋɔ maa, bihi kam ban be shikuru ŋɔ ni lala ka n zaŋ n nini pa bɛ zuɣu ka o kɔŋko. A ni yɛli ma ŋɔ maa, madam paɣiya pam. Kpaŋ maa maŋa. Kpaŋ maa Man gba dii bi tabira, to di zuɣu ni chaɣ lahibali paagi o ma. To, ni yɛri ni n nyari o mini lala bihi bi shɛba maa, lala bia maa saha shɛli kam o bela ti shikuru ŋɔ ni forest maa puuni. Di zuɣu n tooi biɛhiri o naba pam. M mi nini bi taɣi o niŋ maa nia. Ni yɛri li maa bi yila shɛli, man gba nyɛla bɛ dɔɣira. M mali bihi pam, m mali bihi paagi bihi anu ayɔbu. Ka ti yɛn lihiri so bia ka mi o lana, mari tu ni n-chɛ ka o lana maa baŋ. Di zuɣu kpaŋ maa maŋa lihimi o tima, o mali fahim pam. Di chɛ ka fahim maa ti bahi yoli. Naawuni ni sabi laara. Ami, Naawuni ni sabi laara. ami, ami. Naawuni chɛ ka a gbubi shikuru bihi maa. Ami, Chɛ ka a ami, gbubi a ami, shikuru maa. ami, Naawuni ni ami. tahi shikuru maa tooni. Ami, ami, Wa, ami, ami. wai, wai. Naawuni Naawuni ka mali. Hafiz yi buɣisi ŋɔ, wai. Ni amaa di di yahi o pam maa mi bihi maa yɛtɔɣa. Tɔ, Ɛhɛn, a dii bi chani ti n-gbahind o, a zaŋ o ʒili m-bɔh o. N tɔɣisiri n nya shɛm, ka a baŋ a yɛn zaŋ zali m-balli shɛli dol o m-pa shɛli ka a dim o kirikirikirikiri maa, ka dabiɛm gbaag o, o suhu yi yiŋ, a kul a ti yɛn mali o zali na, a dol o mi bala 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 bala, ka ti nya din yɛn chaŋ shɛm Naawuni yiko ni. M paɣiya pam. M bi paɣiya, m bi paɣiya, m bi paɣiya. Eh, Unaya, alaafee ka di Afizu headmistress maa boli ma. O yɛtɔɣa ka o boli ma na ti yɛli ma ni dabaayi ŋɔ sunsuuni o nyami ka o doli zo so ka di bi tu ni o mini lala niri maa bi mali haraka. Domin o zilisi n zo maa ka o nyɛla kaman ŋun yɛn ŋubiri ti kpɛma ŋɔ maa. Domi. Ni o ku kpahindi ba mi saha shɛli kam zaa, bɛ shikuru maa nyaaŋa forest shɛli be nimaani ni o yurimi ka o yiri nimaani tooi be lala sunsuun bili maa ka di nyɛ kaman o zirisiri o kaman lala bindiri diri m-bala. To. Ŋuna ti Hafizu ŋɔ. A pa ŋuna o ni doli so maa, Hafizu ni doli so maa ni o nyɛla bindiri dira lala ka headmistress maa yɛli ni o zirisimi kaman o nyɛla ŋun yɛn diri bindira maa. Di zuɣu ka o nini ni ka o nini pa n zo maa zuɣu pam ka ti nya o mini Hafizu ka di niŋ o muɣisigu pam. Di zuɣu ka o boli ma maa ni o ti yɛli ma ni o nini pa bihi maa zuɣu pam. Di zuɣu ni ti gba saɣisim Hafizu, ni ti saɣisim o ni di pa n-la n zo maa yi yɔhim o kpɛhi lala halli ni, tɔ di niŋ ti zaaha ti ni di bi bɔri shɛm. Naawuni ku saɣi. Ɛɛ, Naawuni ku saɣi ŋun ku bela a sani, domin shee ka a saɣis o. Ɛɛ, nyama, man pɔmi ka bi labisi. Afizu ŋun dee ti kpɛna yili ŋɔ ŋub ti kuma kpɛna yili ŋɔ bee ŋub ti kpɛma kpɛna yili ŋɔ, dindali maa yɛla ayi n-yɛn niŋ. Yimmaa ka n kɔrig o n-ŋmahi ŋɔ n-jɛli juri ka bɛ di. Bee a'a, ka nyɛ munaaya ka a zaŋ Hafizu yi nti bo o ba ni nyɛ so. Alaʒi a zaŋdila suɣulo. Ka di ti pa ŋuna. M pa ŋuna. M pa ŋuna. Karimba kpɛm maa o bi mi o mi bee o bi mi mi ni m bia n-nyɛ o. Laʒi o nyɛ bidibbil m-bo saɣisigu biɛla a nuu ni. Di ka n nuu ni, ka n ko nuu ni ka di be. A mi ka m bi ʒiinda, m bi ʒiinda. Nyini m-be yiŋ ŋɔ, o mi ku bakɔi kam o kunimina. O deei liɣiri maa, dini n-chɛ ka o liɣiri maa bi lan saɣiri o maa. Dahin shɛli n-daa ti lan yɛla ni deei o yuli booni bo o. N zo so daa kul chaŋ kpiɔŋ chaŋ chaŋ kpɛna yili ŋɔ ka m bi baŋ o laasabu. Ka m bo o ka o daa yɛli ni deei Abu Turizuŋ dapali n-nyɛ o. Ka o yɛli ma maa ka di teei ma li, to di zuɣu ka n yɛli maa m pomi ka m labisi o yi ti ŋubi ti kuma maa, binkpɛma maa n-kpɛna yili ŋɔ. Ni yɛla yɛla ayi shɛli ŋɔ maa, di zaɣ yini dini yɛn niŋ. Ka ʒi paŋ suhuri. Di yɛla lala ka a di kpuɣi, a yi zaŋla bali maa zaŋ dol o ka di ti pa lala m-bala. O Duuma Naawuni, Naawuni ku chɛ ka di nyɛ Hafizu m-bala. Ui! Naawuni ku saɣi. Alhaji! Alhaji! Oi, naŋgban gbaai doro ka ŋun lee n-tib o. Tɔ! Puli mini yoli ban kuli nyɛ ban ni tib o, dama o ma bihi ni nyɛ shɛba m-bala. A dollar Dima Binshɛɣu bɛ ni niŋ a ʒiri kamani ni ŋɔri maa bɛ ni niŋ a dima Numa numa Ka laa numa binshɛɣu bɛ ni niŋ a numa. Pun naa ti kpe a ni kpe buɣim ni pun naa numa chɛba. A mi la ka n ʒiya ka shikuru nyaɣisim lee di beni a chɛba. A gba bɛ ni niŋdi bina shɛŋa ka pahi bini ŋɔ di yɛltɔɣa ka n daa yɛra maa. A baŋ shɛm, tɔɣa ku kpuɣi li ŋɔ di ku chaŋ saha biɛla a nini zaa yɛn neemi. Lala a na ʒi kpe goli ni o o zaŋ a kpe goli ni po jiŋli zuɣu. Goli ni a pun chaŋ ti kpe goli ni a mi paai. Ai! Paai! A ni tooi ŋuni zaa yi nuu maa nuu di zaa. Ai! Yi ka laɣiri. Bɛ yɛli maa baawo a baŋ ni shɛm maa wo din niŋ ka nyin nini deei Di maa na ka ti dari shuɣitimi zaɣ gaŋ din galisi ni kpaŋ shɛli din galisi deei liɣiri maa na. N pahi ŋɔ. A liiga maa zaɣisiri a nini zaɣisiri bɛ dimdi a mi a su kom zuŋɔ ka yɛra Din chaŋ zaa a gba. Di saŋa mi fula moligu daa woligila bela ka chɛ pumpɔŋɔ. Fula dan nɔnɔ, fula dan yaanzi, jɛnjɛ dɔ yayi kariya, mutani den nyaŋa. Mutani kanyaŋa fula dan yaadi dama solo di saŋa ka o boli fulalana ka fulalan kana ka o yɛl o ni o niŋ o fula sampɔa bihi sampɔa fulalan niŋ fula tuuri fula ka noli ʒe surum yuuni fulalana n-ti yɛn wee pa kum mali ma ka n daai fula maa. Hafiz. Ni ka daa ŋɔ naa ka o ka n-kuli doli yuuna. Fulalan ŋɔ yaa, man gba tuhi gbaagila lala. O ti yɛn tuhi fula naa ka bɛ jina mi lu zaa. Di saŋa ka o tuhi fula ti o, ka o nyu fula naa ka yo fula zuɣu. Hafiz! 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 Bɛ mala. Hafiz! Nangbani gbaadara zuɣubiɛla ŋɔ tibira na nangbani gbaadara kɔŋ tibira. N yi bali ko mali ma wa sani ka sani mali ma nangbani gbaadara kɔŋ tibira. So yi jɛm ni so ŋun yuli ŋɔ nangbani gbaadara kɔŋ tibira. Nangbani gbaadara zuɣubiɛla ŋɔ tibira nangbani gbaadara kɔŋ tibira. N yi bali ko mali ma wa sani ka sani mali ma nangbani gbaadara kɔŋ tibira. So yi jɛm ni so ŋun yuli ŋɔ nangbani gbaadara kɔŋ tibira. A zaŋ pa saha Nangbani gbaadara zuɣubiɛla ŋɔ tibira. Ŋɔ zuɣu ka yi be shikuru ŋɔ ni? Eh? Ya ŋɔ zuɣu ka yi be shikuru ŋɔ ni? Ka yi taba be class m-bɔhinda ka yinim benimi n-kɔhiri lala tima ŋɔ tramadol. Yi di mi ni naa nyɛ ya n nini pa yi zuɣu pam di bahi bahindi nyini a lihi ŋɔ. Yi final year m-bala maa ka yi taba be class ka yi niŋ chana n-kɔhiri tima tiri taba. To a nya zuŋɔ yi ni shikuru maa di naami maa ya di naami maa yimiya n-ti kahi yi nɛma pɔi ka naan yina. Ŋun pahi suɣili o m-bi yɛn chani ya ka yi zaŋ li lɔhi yi taba shikuru ŋɔ puuni. Yi di mi ni naa nyɛ ya. Yi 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 maa, fo maa noli. Yi lan yɛli ka so yaagi o noli n-nya din beni. Yimiya ti kahi yi nɛma n-kuli m bi bɔra ni n yina nti pahi bi so campus ŋɔ ni. Yi wumya? Wula ka a bɛ mi a yɛn yɛli a ba shɛm? Wula ka yi bɛ mi yɛn yɛli yi laamba shɛm? A yi kuli yɛlim o ni ŋɔ ka a kɔhiri shikuru ŋɔ ni tramadol. Naan kɔhiri shɛli m-bala ni ka nyura. A chaŋ nyin yɛlimi a kuli nyin yɛlimi a ba lala ni tramadol ka a kɔhira. Yoma ti yi nti kahi n nɛma ni kɔɔli polis. Ya yi bi yi ni kɔɔli polis ka bɛ kana ti gbahi ya bee bom ni bɛ gbahi ya. N sa bo shikuru ŋɔ din naai maa ka shikuru ŋɔ kɔŋko. Yi shikuru ŋɔ naai la Ghana zaa shikuru kam puuni. Yi bi yɛn nya shikuru n-chaŋ Ghana. Ghana ŋɔ di shikuru ka ya ŋɔ ko. Yi shikuru ni kpalim shɛli m-bɔŋɔ, di zuɣu chani ya ka kahi ya nɛma. M bi yɛn chani ya ka yi zaŋ li lɔhi yi tab shikuru ŋɔ ni. Yomyoma! Jɛnkuna daa yaa dɔwɔ biya bɔlɔ yɛlɛ bɔbigu viɛlla kunduŋ di yuli na bɔn di Zambaan di yɔn bɔbiga gama koliga ka nɛm bɔbigu viɛlla Jɛnkuna daa dɔɣi bia bolo ni bɔbigu viɛli pam kunduŋ mi ŋun naan dɔɣi bia bolo ni bɔn lee diro Di saŋa jɛnkuna ma mini kunduŋ nyaɣisim maa daa ŋmanila paɣa ni o mam. Jɛnkuna daa dɔɣila bihi ata, kunduŋ ŋun dɔɣi bihi ata. Bɛn beni kunduŋ yi dan ti daŋ jɛnkuna yi dan kpibu. Jɛnkuna kuli neei biɛɣu niŋ binchee kam o bahi niŋ biɛri ti ti kunduŋ ni o deei ti o bihi maa. Zaŋ chaŋ din naba chɛ n-tuui kom yi dan kani. Kunduŋ ŋɔ n-kana ti yɛli jɛnkuno. Wei ti yi daanim ŋɔ ni kani ka chɛ chɛ shɛm ŋɔ yaa? Ti bi kɔri ti bihi ŋɔ n-ŋubi ti ku tooi wolisi ti diri ti mini ba zaa puya ŋɔ. Di saha jɛnkuno mi zɔri kunduŋ ŋun yɛl o yɛlimaŋ nti kɔrim ba. Kunduŋ ŋun ni labi yiŋa jɛrigu, o bi lahi niŋ saawara o kuli kɔri o bihi ata maa zaa lahi tɔhi n-ni. N yi kundumbili gbali na ti ti jɛnkuno ni o dɛm kundumbili gbali. Ka o bia gbubi ʒiya ka o yi n-naai, ka o ʒiya sulinti yɛn Dagbamb yɛn a kpee puuni o ŋmaai ti a ni o gorila nɔgbali piɛɣu. Kunduŋ ni tima kundumbili gbala ŋun mi zahi jɛnkum muni. Man mi bihi ŋɔ so zuɣu bɛn yɛli. Kom ku tooi mɔŋ kunduŋ jɛnkuŋ gbali. Jɛnkuno yɛm be ka wula ŋun yahi chaŋ daa ni nti daa naanzua n-da yɛlim n daalibasa n-da kpam n kuna ti zaŋ kundumbili gbali tam n chim chim li zaa ka di ti kuui kpalim gbalibil ka jɛnkuno gbali la ka o zaŋ chaŋ ti ti kunduŋ ni o dɛm jɛnkumbili gbali ka o deei ŋubi ka di niŋ o nyaɣisim ka o la ka yɛn teei nyɔri taɣima maa lan bihi maa nyaɣisila lala. O bi baŋ ni o bia gbali ka bɛ chim zaŋ labisina ti ti o maa. Bɛ mi zaa daa duɣirila dam kɔhi daa ni. Sheeje, amaa pa ni Naawuni ni bɔra. Ka o maŋmaŋ kpuɣ o kpuɣibili zaŋ tim o zuɣu ni. N doli ba chaŋ daani nti suui ba zali ka labi ya yiŋa nti mali saɣikuli ti ba ka bɛ di. Ka o taɣ o bini kpɛhi duu ti kpari, ka yina kpe shinshɛɣu ni. O sula kom yina ʒiri aleeji ka kunduŋ paana. N-ti bo wula ka nyin puŋ niŋ ʒia kom maa zaa lala. Ŋun yɛl o man ʒinila tiŋ ka kpuɣi duɣu yini zaŋ ʒi, ka zaŋ dibayila zaŋ tam zuɣu ŋɔ naan yiɣisi zali. tɛhirila ti ni yɛn niŋ shɛm, ka nyin ka yaa ka ʒi ŋɔ yaa, man gba ni kul ʒim bini. Jɛrigu ka kuna ti zaŋ duɣubili zaŋ daŋ ʒibu, ka zaŋ duɣ kara dibaayi la zaŋ tom di zuɣu ni o yiɣisi zani. Din giligi luna di ŋmɛya ka guula duɣubili la o zuɣu ni. Ka o zaŋ zo n-labi jɛŋkuno yiŋ na nti yɛl o, Man ʒi n-dam maa ka n luna ŋma ka guula duɣubili ŋɔ. Ŋun yɛl o, Di pa taali, zaŋ doli chaŋ daa a ti kɔhi ka ʒiya dagɔr so kul ni ti a sampɔɣu din saɣi nyin gba yɛli liɣiri. Ka bɛ yiɣisi ni daani bela bɛ tooi ka o kɔhi naa ka ʒiya ka saa ku gbunni. Ŋun yɛli jɛŋkuno man di deli mana yaŋa kulahi chaɣ saa ŋɔ ti buli. Ni kuli ti vaai mana maa ka gari nyin jɛŋkuno yaŋa nti kahi ni yɛn chɔɣ mana kpɛhi di duhigu ni. Jɛŋkuno mi ku tooi yɛn o di gari yiŋa, jɛŋkun bihi ata la mi be yiŋa. Ka o kuna ti vaai mana ka gari jɛŋkuno yiŋa. O zaŋla dindoli dali yuha ka jɛŋkun bihi ban pun karila nɛma ka ʒiya diɛmda. Ŋun yɛli, N jɛŋkuno niŋ ma la ŋ-ŋɔ ka n naai bihi ka chɛ o ko di ni. Jɛŋkuno ti yɛn yi daa kuna ka o pun ku n-suli n-tiɣi puu dɔɣi bia, ka chaŋ ti yɛli jɛŋkuno ni o tim o bia yoli na ka o ti yooni o bia maa, ŋun gba dɔɣiya. O bo ni o naai jɛŋkuno bihi la, jɛŋkuno mi ku tooi muŋ o bia yoli la. Ŋun yɛl o to kuli maa ni chaɣ bia kana. Ka o kuli naai ka o naan bo kpari yaarigu. Ni o kpahim o bihi maa nya ŋun mali yɛm zaŋ ti o ha. O ya dama yi bi nyɛla ŋun mali yɛm ka yaa kuli zaŋ bia zaŋ ti o biɛɣu ku neeg o kunduŋ yiŋ ŋɔ ni. Ka bol o bikpɛm sani na nti zaŋ kpari yaarigu ti o ni o deei chaŋ ti o kom ti o na ka o nyu. O ni chaŋ ti ti o. Hello. Ado ka paɣa shɛba. Boss, a yɛn puuni n chaŋ ka bi mɛ a zali ti family round about. La ilaha illallah. Super n puuni a mi nyama ti yin ka n ku chɛ ka bi mɛ a zali ka a nyɛ extension ka bi kanna ti lihira. Life. Boss, a nyɛ small boy ŋɔ a train o pam. Small boy ŋɔ maa. En cham ka a lee kila se eh. Oh. Eh, ka so ti niŋda eh, ka a tiri o gbunni ka yuhi bin sabili na ŋɔ. Shut up, shut up, boss. Good land believer pam. Boss. Ko na yi din chɛ kaman check jot maa. Nyama? Hmm. An ku nurili Naawuni zuɣu a baɣa ka so ni. Naawuni a ni chana di ŋmanila pɔhim zuɣu ka a tamdi chana. Oh! Bayan yɛra mi you my brain one time. Jot maa din tooi bohi gaa o. Yaɣu zaɣa be 225 maa ni o. Chaɣu zaɣa be 120 maa ni o. Ka a hankali yoora a gbaaya. Correct. Dawale. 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 Nyama kumpa ku nyama la ilaha illallah. The head mini ku yɛri yɛltɔɣa kaman kaman man read-ro Ʒɛmani o ma niri vɔɣu ka vaagi o labi ŋuni n-nyɛ head. O mi o daa yi yɛli maa Phone o daa yi yɛli maa nini bela ya maa nini bahi m mali head a bala. An duri nga ba ma man baala yoli ti ni n-dihiri o mɔɣu ŋɔ ni o dum ti lala fiili ka nyin nya. Boss ni ti bahila ti so bi yiŋ nima. Ah, a so bi ban nima. Boss a ku nya. No nuu ni yi o nuu paya. After you na you and before you na you again. Taba ka nyu ka ba yoli bi taba ba baha yoli ka shi di taba bɔ bun tu. Bini jom na wan tem pun na tu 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 tab ni ne. Tiŋ gula ta kun kama ni ŋa zi na chum ni di na ti na ta pura ni wan tem pun na ka yila ya chaŋ ŋun ka zom varigi. A nyɛ nyini a be slow pam. Kaman sometimes n bi checkiri a life. Mom, man ka fiila din taali ka n ku shɛri maa. Serious zaa ka n yɛri ŋɔ. I mean, father ka n siɣi. Father! To ba yɛli ŋuna chɛbisilim maa, a sɔɣi yiŋnim maa, a wumya o? Correct. Boss, Correct. boss, nabi yi ti dan loori maa, yi yɛn duhili mi na ti du tia ŋɔ zuɣu ye. Oh, Ai. kunna, bro, tia maa Nyama. waɣa yaɣi. Yɛn paaki li mi zali nimaani. Allah. Allahu akbar. Ah, Great. chaŋ. Father George maa naari maa o. Ka George maa mi ni bi taali azira man ku tooi wumsira la, gba gba ŋun raha ya maa. O bi biliivira o, o di biliivira o naan baŋ. Fon Naawuni. Yi ku be shikuru ka yi ku dari takɔri kpaɣisi maa, amaa man ku mi ni kpe bindara beni mi. Ami tim maa, tim maa. Yaa mi je puri yoora. N dahi tim maa polo nyaŋ binyɛra ŋɔ. A ku tooi n kanna ka ti paasira ka yɛn Ka bi dara. golisira, a golisiri pam fon naa. Amaa mi for life, tim maa n-ku. Chani shikuru. N chani. Class ala. Form 3, tinim yɛn sabimi. Ka nyini. Class ala ka a chani. SS2. Ka yi laamba di wahala ka zaŋ ya kpɛhi shikuru ka yi zaɣisi karimbu yi ti kana ti diri binshɛɣu m-bɔŋɔ. Bisimilah. Zaa a pahila so a maa bɔ ni shɛm maa ti zaa nyɛla zaansi a maa bɔ pala kaman binshɛɣu bɛ wumsibu ni niŋ bɛ laamba maa ti ni sɔŋdi ba mi lihiri ba biɛla biɛla a maa bɔ di zaa nyɛla zaansi bini maa ka ti ku niŋdi biɛla biɛla din yɛn che ka wula situation maa che ka biɛhigu maa viɛla a maa bɔ so a yaa niŋla solo ka ti yaa niŋdi business so a maa bɔ ka ti ku settle ka tɛna ka binshɛɣu yaa nyɛli officer yes sir I salute you boss sir thank you sir masa Masa I salute you sir. Office, office, office. Uma, uma. Uma. Ba cho ye ye nyina ye ni papa ko. Aba bo tin song ba ma ba di cha brain ma boost. To wor ba biɛla biɛla. Lady gba zaa to che ka ba baŋ ni 1 plus 1 mini yɛli ma. Bin pass. I promise you bro. Life ka nyɛla ma. Ya zaŋ su. Sorry. Yes sir. Officer. A ka bihi kaman zoni ŋɔ. Bin pass. Ka sayi tib saha m-bɔŋɔ. Officer, wuma, wuma. Fiila ka n dira maa wuma, wuma. I beg you, a baŋ bo. A ni yɛn diri bindiri shɛli ŋɔ maa, bindirigu m-bala. Man yɛn ni yi tibili bi wumdimi. Di fukumsi di darigi yi tibili ka yi wumdi kumsi. Ɛ, yinima, yɛn zaŋ ya mi tahi yi shikuruti ti chɛ ka bɛ darigi yi tibili ka yi baŋ din beni. Officer. Officer, officer, officer. Hey, move! Officer, officer, Officer. officer. Syria! Syria! On now. Oh, office. Move! Move! Oh, on now. I'm going to let them into party shema. Well, oh, officer. Move. On now, my friend, the car. I'm going to one. Haji zomi suhuri chɛbu taali pɔŋɔ yuŋ maa zaa o bi gbihi zuŋɔ mi wansahili ka biɛɣu ŋɔ ti leegi Alhaji yaa bi chɛ o taali pɔŋɔ hali di ni ka a ni o bihi n-timdi sandaani niŋda o gbaagi o maŋ alikauli ni o pala ŋun lahi nyɛ tim maa ni o nyɛla ninvuɣ so ŋun yɛn zaŋ o zaɣa labisi niŋ o shikuru ni. Imagine. Ŋunaya, nyini n-kurili ni a fa zuŋɔ bahi. Zoni ŋun mi ba mi, o ku yɛn yɛlila ŋɔ maa, biɛɣuni ka salin lab ti be di ni. Nyini, a ma yi zaŋ a ʒili o yɛla ni daa yɛl o shɛm. N shikuru headmistress maa o ni daa boli ma na nti zaŋ a yɛtɔɣa ti ma ka n kuna ti yɛl o shɛm, o ni yɛla. N ni daa yɛl o na n daa pomi ka bi labisi ka zaŋ yɛla ayi sɔŋ o. A ni daa kani maa zuɣu ka bɔri ni n labi yɛlli niŋ a tibili ni ka a wum. M mi na ku zala lala. N daa yɛli ni n yɛli yɛla ayi nyin dee ti ŋuhi tima maa kpɛna bee ŋɔ. Yɛla ayi n yɛn niŋ. Yɛla ayi maa di puuni zaɣ yini. Imma ka n kɔrig a, n ŋmahi ŋmahi a n-jɛri juri ka bi di. Bee a'a, di yi bi niŋ, to ka a ma lee zaŋ a yi nti bo a ba ni nyɛ so. To zuŋɔ a zaniya, n naa ku lahi ŋubi ti maa. Din mi ka ti daa pun taɣiri maa, a nya barina shɛŋa din pun tum bee a bi nya? Dama a tabisi li, a nya din tum a barina shɛli bee a bi nya? Bɛ tahila shikuru ni a ti bɔhim bee bɛ yɛli a mi ni a chaŋ ti ŋubiri tiraamɔɔ bɛ yɛli ni a chaŋ ti ŋubiri ti kpɛma. A taba maa, a wum bɛ ni gbahi ba maa bee a bi wum? To Naawuni yuui a maa, ka a bi be bɛ ni, a yi be bɛ ni, a mi binshɛɣu din di yɛn niŋ ni di yɛn niŋ a shɛm mani bee di ti kaandi dabba, ɛɛh, ban di yihimi ni di ni yɛn darigi a tib shɛli. To di zuɣu ŋuniya ni chɛ pam a ni be shikuru maa bi lee muɣisi a. Alaafira paari a mi, a binnyura paari a mi, a yɛliyura zaa paari a mi, ka problem nyɛ ti ka ti chaŋ ti kpɛri ŋɔ halli ni. A ni di din tahi ka o liɣiri daa bi lan saɣi o maa bee? O ku damdila o liɣiri nari, o ku damdila ashee tima ka o niŋ o. O Naawuni n-yu a maa, ka mini bɛ pala ni tim ma, ka bɛ lee baŋ ni a ŋubiri tima maa ka yɛli ma, ka a mi yɛli ni kaman a yi di a ni di kpɛna ŋɔ ni di yɛn niŋ a binshɛɣu di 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 ka zaŋ muɣisi to di zuɣu di saɣiya. Ŋunaya, amaa di na bi yaɣi, n na ku saɣisimi, n na ku saɣisimi. N sima. A finally yɛli ka a be maa, yini yɛn sabi ma, ka wula ka a yɛn niŋ n-niŋ a maŋa? Ti dim wahala yoli bɛ ba. Bira. Naa yɛli ni a chɛya a yi ti labi di puuni niŋ ŋɔ ni tooi ti a ka zaŋ a firi di ni. Lala ka n yɛn niŋ ku miri fiɛɣiti fiɛɣiti kula bahi ka n nya Ige shɛli Ige chɛli sampɔhi jɛki maa zuzu maa taabili a yɛli niŋ gɔna. Nandi suhu. Nandi suhu tati. N ba pirabu tiri zuɣu din beni ka yi yɛn yɛla yaa yi yɛlli maa ti ku tooi kpɛ dini zuɣu ti ku tooi kpɛ dini biɛɣuni Ma bi karila yi bihi maa shikuru zuɣu ka yi kana maa tim maa mi zuɣu ka bi kari ba ti mi zaa n daa laɣim gbaai ni lala ti ŋubbo maa ban ti a ti ŋubili shikuru di bi viɛli yim gba ban ti shikuru ka ti zaa laɣim gbaai ka bɛ yɛli ni ti nanim ŋɔ ti tim bi chihiri bira ka bɛ shɛli din sa neeri ŋɔ ka bɛ yaa kana ti paai ti ka ti zo na ni ti ti paai ba m-bali ba. To di nyɛ n-dan yaa naa daa laɣim o kpari bɔɣu kam nti yɛli ti ni ŋunkam bia ti gbaai bia kam ka o vaandi tim maa, na so ŋun zaŋ o yaa bee o kpiɔŋ ni o labisi bia maa shikuru, ŋuni n-dan yaa naa ni zaŋ o tooni gbaŋ n-labisi o nyaaŋa, ka zaŋ o nyaaŋa gbaŋ n-labisi o tooni. Di zuɣu din dee nyɛ tim maa zuɣu, lu ka din zuɣu, lu ka din biɛni. Bɛ ni nyin dapali maa dini maa dula gaabi o ni hali ŋun lɛbila ban kɔhiri li n-kɔhiri tiri o taba, o daa kuli kɔhi li mi ti o taba ka bɛ gbaagi o ni nuhi ayi. To n dan yaa naa mi daa yɛli ti ni ŋun bɔrila ban maana, o bi bɔri ban saɣim ka bɔri Dagbaŋ zaɣ yini. Awɛn, o bi bɔri Dagbaŋ zaɣ chɛŋ. Ti gba bi bɔri bia maa zaɣ chɛŋ. Ŋuni m-bi bɔri ti zaɣ chɛŋ, ti ni bɔri ti bihi zaɣ chɛŋ. Di zuɣu m-baai ku zuɣu. Yi yɛli shɛli shɛli yi ni zaŋ maa, ti ku tooi kpɛ. Di ba piri tiri zuɣu. Yi zaaha, ti zaaha mi tima ŋɔ ŋubbu di barina ni nyɛ shɛli. Tima ŋɔ zuɣu ni tooi chaɣ ti sa ka sɔhi biɛɣu ni kpamba. Tima ŋɔ zuɣu ni tooi chɛ ka ti sa ka sɔhi biɛɣu ni nanima. Tima ŋɔ zuɣu ni tooi chɛ ka ti sa ka biɛɣu ni asanzanima ka biɛhigu bala. Di zuɣu ti zaa tuya ni ti yiɣisi n-sabi yɛlli ŋɔ pa ti nanim ŋɔ kɔŋko, pa n-dan yaa naa kɔŋko. M ba wula bee wula ka a nya? To yɛlim ba. To, di zaa ni wum tiŋ naa ni yɛli ŋɔ maa, o maa wuhiri ti kadama ni a dɔɣi a bia m-bol o kamɔna yi ni yɛn suhi kuɣa. Ni yɛtɔɣ shɛli o ni yɛli ŋɔ maa, a di ka mali ti ku tooi kpɛri. Din ku viɛli nyɛla o ni mali shɛli ni o ti ya bihi maa, yi zaŋ ba niŋ ka wuhi tuui baŋsim bee ka yi labisi ba puli ka pukɔri ni din beni m-bala. Jɛkuna daa yaa dɔwɔ bi ya bɔli lɔ yɛli bɔli go viɛli la kɔndɔŋ bɛ yɛli na bɔn Ali, nyini m-bala. A mi na saɣim maa ka o yɛn diri o. Di dirimi ni fanti da kunu. Ali, mani m-bala Hafizu a best friend. Shukuru. Ooo! Ni nya sama kusila a chɛsila chɛri o kpɛri ka kpɛri. Naomi shi kpani ka fara. Oh, no. Ani yanzu. Phone na wuni. Best friend na ba. Shukuru. Ni zo na gwa. Phone na da ban bani no yin mo. Yi ma bin tema di. Phone na wo min zo da chen ni shi. Phone na shukuru best friend na. Oh, no. Nyamo, ti shi che bin tema ti. Phone di ma na. O pa na o pam ba no yin mo. Wo min zo le nyela yi. Ŋun yɛr o yɛlimaŋli nti kɔrimba. Kunduŋ ŋun ni labi yiŋa jɛrigu, o bi lahi niŋ saawara o kuli kɔr o bihi ata maa zaa lahi tɔhi n-nya. N yihi kundumbili gbali na ti ti jɛŋkuno ni o dɛm kundumbili gbali. Ka o bia gbubi ʒiya ka o yi n-naai, ka o ʒiya sulinti Dagbamb yɛn a kpee ka o ni o ŋmaai ti a ni o bɔrila nɔgbali biɛɣu. Kunduŋ ni tima kundum bi gbala ŋun bi zahi jɛŋkum muni. Man mi bihi ŋɔ so zuɣu bɛn yɛli. Kom ku tooi mɔŋ kunduŋ jɛŋkum gbali. Jɛŋkuno yɛm be ka wula ŋun yahi chaŋ daa ni. N ti daa naan zuwa n da yɛlim daalibasa, n da kpam.